Йӗмен ачана кӑкӑр памаҫҫӗ. Шупашкар ҫыннисем вара эрне тӑршшӗпех хӑйсене илтессе кӗтеҫҫӗ. Иртнӗ эрнекун тӗп хулари 27-мӗш шкул пахчи вырӑнӗнче нумай хутлӑ ҫурт лартассине халӑх хирӗҫ пулнине пӗлтернӗччӗ. Ытларикун Ахазовпа Элкер урамӗсен хӗресленӗвӗнчи ҫуртсенче пурӑнакансем те ҫакӑн пек ыйтупах канӑҫсӑрланнине хыпарларӑмӑр. Халӗ вара пӑнчӑ лартма та юрать. Паян халӑхпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Эрне варри ӗҫ кунӗн хӗрӳ вӑхӑчӗ пулнине кура мар Ахазов ячӗпе хисепленме тивӗҫ пулнӑ скверта халӑх йышлӑ. Тӗрлӗ урамра, тӗрлӗ ҫуртра пурӑнакансем пӗр чӗлхеллӗ пулса нимене мар, пухӑва пуҫтарӑннӑ каллех. Ҫак килкартинче пурӑнатпӑр 1978 ҫултан. Ку унта эпир килнӗ чухне садик строить турӗҫ, питӗ лайӑхчӗ. 2017 ҫулта кунта пирӗн контора пулӑшнипе эпир жильцисем, пурӑнакансем пӗр 6% таран пӗртек укҫа патӑмӑр та кунта тенкелсем лартса пачӗҫ пире, тата майлаштарса паратпӑр терӗҫ, тусах веҫех пӗтермен, ну, туса паратпӑр терӗҫ тата. Эпир питӗ хӗпӗртерӗмӗр. А вот кӑҫал пӗлтӗр те кӑҫал та вот халь темле стройка тӑвасшӑн, ҫурт тӑвасшӑн. Ачасем кунта пирӗн дворти ачасем ҫех мар, тавралла та ачасем килеҫҫӗ, тавралла пурӑнакан домсем. Шкулӗ те юнашарах, садикисем те юнашар. Ҫак шухӑша Элкер тата Ахазов урамӗсемпе чикӗленсе тӑракан 9-мӗш, 11-мӗш, 13-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем шурӑ хут ҫине куҫарнӑ. Хула администрацинчен татӑклӑ хурав кӗтсе илейменрен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ячӗпе те ҫыру шӑрҫаланӑ. Михаил Игнатьев кӗттермен, лару-тӑрӑва хӑй тишкерме ҫитнӗ. Природа, природа. Вашего понимания. Единственная надежда только на вас. Темиҫе илтиччен пӗрре курмалла теҫҫӗ. Хут ҫинчи проекта та, арбитраж сучӗн йышӑнӑвне те пӑхмасӑр пӗлекен Алексей Ладыков, хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ, лару-тӑруран тухмалли икӗ ҫул курать. Пӗрремӗшӗ – тара илнӗ ҫӗрсене тивмесӗр Стромон Китр фирмӑна урӑх ҫӗрсем пама. Иккӗмӗшӗ – малалла та судлашса тара илмелли вӑхӑта пӑрахӑҫласа килӗшӳсене татмалла. Темле пулсассӑн та. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсем хӑйсен шухӑшсене каларӗҫ, вӗсем тӗрӗс шухӑшсем тесен, ҫавӑнпа та кунта хула влаҫӗсен пирӗн правительство шайӗнче, строительство министерстви шайӗнче ҫак ҫынсен шухӑшӗсене итлесе, хакласа вӗсен енне утмалла тесе каласшӑн. Ӑҫта мӗнле ҫӗр ыйтусем пур, вӗсем паянхи куна ӗҫлӗ ӗҫре татӑлмалла, ытти ҫӗртре пама пулать. Ҫӗрсене эпир нумай юлашки ҫулсенче уйӑрнӑ. 2000 гектар ытла ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене Шупашкар хулине панӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ тӗслӗ микрорайонсенче пӑхмалла. Ҫак районӑн тепӗр кӗтессинче пурӑнакансем те татӑклӑ хурав кӗтсе илчӗҫ. Кривов, Павлов урамӗсемпе Московский, Гузовский проспекчӗсен хӳттинчи пӗчӗк лаптӑка аслӑлатмӗҫ. Ҫавӑнпа та Гейзер фирмӑн 1162 тӑваткал метр ҫӗр ҫинче кӑна хуҫаланма ирӗк пур. Унта вара тӑхӑр хутлӑ ҫурт вырнаҫмаҫех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.